Dunia te bimari toh kisam kisam ase aro kunba disease toh health karne khatara nai hoile bi bishi bimari toh manu laga health te khatara ase. Etu nishina bimari ekta jintu Candida auris koi recent years te dunia pura te spread hoi kena jai ase. Candida auris toh 2009 te pehla bar karne Japan te describe kurishe aro Candida auris laga first case toh 2011 South Korea te report kurishe aro etu piche te Candida auris toh Asia aro Europe te spread hobole shuru hoishe. Desh laga alag alag healthcare facilities para report kurishe ki Candida auris koi kena bimar ekta dunia pura te phelai ase. Candida auris toh ki ase? Tai toh fungus type bimar ekta ase. Candida auris laga strains toh humans khan ke affect kuribole paribo aro tai laga infection toh manu karne bishi severe nahoile fatal hobo paribo. Candida auris toh emerging fungus ekta ase, jintu dunia laga health te dangor khatara ase. Candida auris toh ki karne concern ase koile, etu toh multi antifungal drug resistant ase. Candida auris toh standard laboratory method te bi identify kuribole diktar ase aro specific technology chola nai koile misidentified kuribole bishi chances ase. Candida auris toh hospitals aro nursing home te spread hobole bishi chances ase aro disease laga outbreak toh healthcare facilities te hoi aro manu khan contaminated surfaces nahoile equipment te contact kurishe koile spread hoi. Fungus toh affected patients logot contact te ahishe koile bi spread hobole chances bishi ase. Candida auris fungus toh bishi bhag kamzor immune system thaka manu, healthcare settings te bishi deri thaka manu aro breathing tubes, feeding tubes aro central venous catheters medical device chola manu khan logot ulai. Candida auris laga common symptoms toh fever, chills, sweats aro low blood pressure ase. Candida auris toh bloodstream te infect kuribole paribo, wounds aro kan te bi infect kuribole chances ase. Respiratory aro urine specimens te bi isolate kuri kena ase, hoile bi lung aro bladder te infect hoi na nohoi etu toh unclear ase. Centers for Disease Control and Prevention pra Candida auris toh manu laga health upor dangor khatara ase koishe, juntu multiple antifungal drugs resistance ase. Healthcare facilities te asan pra spread hoi aro infection toh severe hoishe koile muribole chances bishi ase. Itya tak te North America, South America, East Asia, South Asia aro Southern Africa region te Candida auris report kuri kena ase. Delhi te bi 8 July te stray dogs laga ear canals pra superbug Candida auris disease paishe. Delhi University aro McMaster University laga researchers pra koishe ki pets khan superbugs laga reservoirs nishina act kuribole paribo aro etu toh manu logot transmit kuribole high chances ase. Candida auris toh bishi bia bimari ekta ase aro itya toh health karne dangor khatara ase aro globally spread hobole shuru hoi ase aro etu toh antifungal drugs resistance ase. American College of Physicians hisab te Candida auris laga cases bhari kena ja karan toh yeast aro molds evolve hua karne ase, jintu lethal antibiotic resistant fungal dawai bi avoid kuri ase. Etu karne Candida auris disease toh spread hoi kena jai ase. World Health Organization pra Candida auris toh dunia laga fourth critical priority fungal pathogens koi kena declare kurishe. Jankari hisab te Candida auris bimar pra 30 nohoile 60% patients khan murishe hoile bi bishi bhag toh alag bimar thaka karne tai khan muribole risk toh increase hoishe. Etu karne Candida auris pra bachi kena thakibole ami khan sob prevention measure aro safety measure lobole lage. Safety aro prevention measures toh alcohol based hand sanitizer pra hat dhulabole lage. Patient care environment aro reusable equipments khan hodai sapha nahoile disinfect kuribole lage aro patients laga bisna majute 10 feet maintain kuribole lage. Candida auris pra bachi kena thakibole khali hygiene te sabole nohoi. Candida auris laga symptoms suspect kurishe koile hospital te jabole lage. Etu ekla nohoi kena health officials aro doctors khan itya tak Candida auris opor study kuri ase aro ilaj bisari ase. Etu karne ami khan sob nijor laga health aro environment maintain kuri kena thakibole aro bimar laga symptoms suspect kurishe koile hospital te jaldi jai kena check up kuribole lage.